Dhonno bhante ek dege, ecche songkipto aro ekkan hodar moddhe olode, prothome je ami degi prithibir moddhe biswo brohmandot somosto dige, sob dige jotilota. Sei jotilota somadhan amader Bhogoban Buddho 32 gorat sadhona guri garai somadhanor pot te ahot gocche. Somadhanor pot ahot guri garai siyan bekka gocche. Ebong siyan onusoron guri jemni te sei jotilota theke chiromukti oye, temni tar sisyo bhoktobrindo-gon, je somosto biswo brohmandot debota, Brahma, monusyogon sei pot onusoron guribatte te prerona joge jiye. Sei Buddho banigulo ami hoide ki, sei Buddho bani ki somosto jotilota somadhankari bishal shokti ebong pot. Sei pot jara onusoron goron, somosto jotilota theme jai. Somosto jotilota ar thei no pare ar. Bekti jotilota, paribarik jotilota, samajik jotilota, jatiyo jotilota, rastriyo jotilota bekkani stop oi jaigo. Te sitte jekke mui antorjatik iyan moddhe jeinei je, forum-ot jeinei je, mo boktobo sunibatte san, mui songkebe hoda, iyot do ar besi somoy no pai. Hoyonge ki, ei je mane war, what is the war? What is the cause of war? Then what is the cessation of war? What is the path leading to the cessation of war? Samad de hoda gele juddho ki? Juddho ki? Duk ebong mrittu. Duk ar mrittu, eke jot juddho sot so. Hona sugi age, hona baji age. Tarpore somudoy ki? Ogyanota. Juddhor somudoy ki? Ogyanota, ohongkar, mitte ditti, lobh, hingsa, porosri katorota. Ei je cause of war, karon, juddhor karon ai. Te nirod ki? Where there is wisdom, there is no any war. Jot mane gyan age, sot hono juddho nei. Orthat mane juddho stop henjari oi. Where there is Buddhism, where there is Buddhism, there is no war. Those who follow Buddhism, they don't want to fight each other. They only make friendship with each other. To make friendship. Jara friendship, bondhutto goron, so bek prani undoi. With the living being in the universe, those who make friendship. Jara nijore somosto prani undoi bondhutto juriba, where is war? Hudu war sot hi juddho hoi? Where is fighting? No fighting can exist there. Aje sot hono juddho thei no pare. Joto juddho deba sot hi ogyanota, man obiman, ohongkar, lobh, porosri katorota. Sittun huno huni maramari juddho bigroho ei duniyat exist oide ai. Tahole mor hodan mui bujei donge hi, mane how to cessation of war. Henjan guri siyan dhongso gora jai ba stop gora jai, how to stop war. That's Buddhism. Buddhism. Buddhism hi? Kai bak songjom, chitto songjom ebong gyan. Tahole tin bhage bibhokto, divided into three part. Into three part, tin bhage bibhokto Buddhism. Tahole Buddhism hi? To hiyagan domon gor, hiyedi hu ham no guris. Modi hu hoda, hu hoda hubatta no hoj modi. Ikko do manje hu hoda hubatta hon, hu ham goron. Ta haje sil nei, somossya age, jotilota age. Bekti jotilotar ses nei, bekti jotilotar ses nei, paribarik jotilotar ses nei, samajik jotilotar ses nei, Ebong jatiyo jotilotar ses nei, rastriyo jotilotar ses nei. Hanahani, maramari, hingse hingsi, toladuli degai jabo. Haje sitte, tahole, what is the cessation of war? Juddho ses ki? What is the ending of war? Te mane hi je mane iya karone ses oi, ei juddho ses oi ba juddho no thai? Mane where there is, hi hoide, no fighting. What juddho nei? Where there is friendship, where there is right vision, or where there is wisdom, there is no any war. No war can exist there. Hono so juddho thebatto noi. Te all kind of war must stop if there is wisdom, if there is Buddhism. Mo hotte that's Buddhism. Je somosto mane je juddho thamibatte jene jai, siyen olode hi? Je gyan, aro hi? Moitri, sommok dristi, doya, porohitokami howa, ek hodale moitri hole bekkani thum. Siyot hi hoide, somosto biswo prani unoi somadhan guribatte ekmatro pod ekkan moitri. Pigire, kit potongo, manuj, noro nari, je hono sotto, living being, ei any kind of living being in the world, je hono prani ei biswor moddhe, je moitri di paribo, bele hi hoide, hi moitri, bele hi hoide, may you live peacefully in your life, throughout of life, jibonot tui suge thak. Ei je iyan hoi paribo, sotru mitro, sotru mitro, somosto kichu je moitri di paribo. Hajei sotru ar mitro. Ei sitte jara moitri loi bebohar guribek achoron, sudu hudu ar juddho thebo. Ei sitte mane hi, hoja hoda hodo gele juddho huon no thai, jot gyan age, sot juddho no thebo. Ogyano karone seni sristi oi. Ar what is the way to destruct war, to stop war? What is the way? That's called Buddhism. Siyan olode Buddhism. Te hi Buddhism hi? Morality. Morality ami hi hoi? Hoda sil hare hoi de? Hoda hobatta no hoj. Sil. Hu ham no gori, tare hoi de sil. Tare hi? Jemon dhori je duschinta, dushmon, duschinta dushmon no oj. Joto manuj duschinta goron, nijeyo bhangi poron, poribar bhangi pore, somaj bhangi pore, tar pore jat bhangi pore, rastro bhangi pore. Duschinta ole jara, hi hoide, jemon kayik bhabe, basonik bhabe jemon rup nejebo, se duschintagan sekke ei somosto prithibit jotilota sristi oi, jar hono somadhan nei, somadhan nei. Sekke mane bak bak, nana jone nana hoda hobak, de hoda moyan thik, ude hoda moyan thik, sidikke guri jar jar pondittota te bekkha goron, huno huni maramari jere sej porjonto nijoro duk, pororo duk sristi oi. Ei jette ekmatro Buddhism somadhan guri pare, sob kichu mane somadhan, sob jotilota somadhan. Hono jotilota intricate matter thebatta noi, Buddhism je follow guribo. Jei somajot, jei jatit, jei poribarot Buddhism thebo, hodai bejal, hono prano hotte nai, sekhane suri nai, bebisari nai, mitte hoda nai, nesha pan nai. Keno manuj nesha pan gore? Tahole nesha hi? Nesha somudoy hi? Nesha nirod hi? Nesha nirodor podoi ba hi? Nesha hi? Ja hele nijor monan pagol oi, addicted gore, dal gore manuchore, sot gyan bilupto oi. Aro hoide nesha, nesha again suffering, suffering. Nesha means suffering. Haje, what is the cause of wine? Tahole mane se nesar karon hi? Ekmatro trishna, ogyanota. Porane mage heiban, nole no sole. Oggene lead gore, trishnagane hai. Te tar haibakko sot kiju sinte chetona theke, kormo theke, bhaggo theke chuto oi jai. He, mokko duk pan. Onege honde bo, mane pholona babe mot khai. Duk per ami. Ekbar ekko mile hotte de, hoide bhante sade, ami dhoni obatte se, pholona babe hoide mot bek tiyagun hai oi. Ami hene dhoni obong? Siyen do goribo pot. Te tomar griho kortobo hi sai? Mui gorib om, po saban duk padok. E? Mui dhoni no sang, te mot khai di ai. E? Mor gyanan no sang. Mot jara tada gyananore hi goron? Iya goron de ai, attu obajo dokke goron de ai. Jemon attu obaj gom hamot no lage, norom, doga. Te sette mottan hele te gom ham te hi guribo? Aje sette, te sette mot ki? Mot somodoy ki? Mot nirod ki? Mot nirod ki hobor po? Gyan. Te hotta iyen mui hitte hem? Jemon ukko bujoj, Ramatte hoyek bojor agedi ai, tenga delloi, mo bagot tenga borey delloi. Mo te hi tenga pujor gorongor. Hoide bhante mui tor sodosso hor. Hoide bojor bane ekkalin mui dan gorong. Sibe hor. Ono mottok thainni no hang gor bhante. Hoide agedi hoide hedung gor bujoj. Agedi hang, ikke no hang ar. Bele ai kiya, kiya no hoi? Te bhante mui ekko sodosso, mui bojor bane tenga dan gorong. Mot khele ekka more sajibo ni? Unbecoming do obo. Tui judi mot khacche oi, mor sodosso oi oi, bhante follower tui. Aje, ba, totte siyan ene monot udilo. Hitte monot udile hobor paj? Jotoi baribe dan sil bhabona, jotoi baribe ei dan sil bhabona, totoi paibe koi moher tarona, totoi paibe koi moher tarona. Sa hote dan goroj, tor moho hadi jiyegoi. Hitte moho hadi jiye tor siyan utponno oye. Disappear oye tor gyanan. Se poriman. Fully no ole se poriman, tui ikke mot khele pap oi. Bhanter mukho sodosso mot khana no saje, siyan do gyan. Ei, dan golle sade, ek danotto hotto hojo tor pore ujje. Tui jodi dan, data no ode, siyan monot no udilo. Mui do bhanter ekko data, bojor bane tenga dan gorong. Ar more mot khele sajibo ni ekkana. Te ei jonge hor. Tahole gyan noi siyan. Ei, tahole sobol. E, mot hi hotte? Lobh ogyan. Lobh moto to mot hei no pare, lobh no thele mot hei no paribe, iya, tor lobhan jodi tui durbol gorocche oi, ar gyan thele mot hei no paribe. Te mana guribo. Na, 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 na. E, I don't like wine, sekke do hobe, hoi pebo. Tale hitte hi? Mane what is the wine? Siyan mane hi? Suffering, suffering, duk, duk siyan. And cause of suffering. Ar hi? Dukkani utponno gore. Ei, I dislike wine. Ta je te no hebo. Te jekke no hebo, tahole oi ekkan punyottun aro nana punyo ai. Tade so dan gorotte siyottun sil palana o tar ekkan cause oi jiyegoi. Ei, mui hotte, well done hongor tui. Dan goro, te, ei, hi hoide danane tore hudu enne sil palibatte baddo gocche. Torottun ekka gyan utponno oye, gom oye. Thank you dongor tare, bujoj? Sibere ai. Ei, tahole siyan hi? Gom hamottun, mane punyo hamottun, ton aro besi nana babotte gyan buddhi jagibar aro punyo pebar sujog oide ai, so so pu barede ai. Mot kaj bohu punyo oi jabo. Jemon nahi ujone hi goron? Uye durile hi oi, gaccho tunibo hoi jai. Jerede goragan judi bekkan uye helegoi, no tige ar bhangi pore. Ei, jiyune mot tot hor, uye ha, toma mon puranani bhangi puribo, siyan no thebo. Uye hei dibo, hi hi? Sorgo suk, Brahmotto suk, monusso suk, songsarik suk, jatiyo suk, bekkani hei dibo de nesagane. Iyot nesa, tahole siyot gom noi pesa. Bek bondo loi jebogoi. Jemon bujoj, ekbar Arunachalot do ek de hodon de. Samane ami dokke duk per. Te mane hitte duk per ami? Hodon de, ikko hotte, emo hotte, Accha, ami do hotte iya duk per, mui hotte duk, tumi je por siyan no hoyo, tumi aro bala sugi ago. Jigun non Buddhist tara suk age. Nege muge haba habi, bo ji ma bo ji haber, ji ama haber. Ikko hon dhormo age sini suk age. Mot tega pagalami guri hoi hajar, hoi lokko manuj moron hobor po America. Ei tenga age sagor, mot ba hegai. Sidu hudu suk. Muk bo hinang hoide iyane ekkan sroddha sonman nei. Hoibo hona nek loloi, hoibo hona muk loloi. Morottunor iya hi hoide, ittun bo hi hoide iya, hoibo suri, hoibo sor la pai oi. Hi? Jara jara ittun jeyon sidu. Hare sari hona lollo hodong iya age, thik thik nei age. Ei ekko iya hotte Christian, hasiya, hasiya. Sobare hotte ekko Changma mile soba, sidu po purai oi, Shillong. Te hotte ole toma Buddhist onek bhalo, hub sugi ago. Hoide ama poschima culture, ama Hristanun, hono paribarik sringhola nei, hare hona lolloi, hare hona sari hudu jar, bek sadinota milebo hotte mo harokko lomboi. Puasa hama baiyon, harujjo oyon, harokko lologoi nek, morotto harokko loyon bo dekko. Hi sobbota? Hodai sobbota? Panchashilor moto sobbota jogote hono hissu nai. Hodao hono hissu nai. Hono niti adorsho nai. Panchashil sobbotar sera sobbota. Orpo Buddhism. Tahole ei sidikke guri so, tumi je mui hotte hi se hodagan. Nesa hi? Nesa somudoy hi? Nesa nirod hi? Nesa nirod Buddhism. Gyan ekka thale tumi nesa no guribe. Siyan hi lab hoide tumi, iyan mor hi lab? Eh? What good to take wine? Hi lab mor nesa hana? There is no any benefit to take wine. Hono lab nei. Hi mane sotti nesa goro. Te dhongso shokti ar dhongsohari shokti. Nesa choritro dhongso guri dibo, orthoniti dhongso guri dibo, bidya dhongso guri dibo, sonman dhongso guri dibo, ayu dhongso guri dibo, sastho dhongso guri dibo. Susastho nai jara nesa guribar. Sorir mon doga oi jebogoi. E? Tahole susringkhol dhongso oi jebogoi. Suk, santi, somriddhi porokal dhongso oi jebogoi. Hi nesa? Purana bagatte nesa, hi sol lagatte, he, hut guri gilile oi. Hi gulile jadi do oi hintu. Bujjibo do, adarubo do maccho hada jut pai. Hele idu oi, eba sol laga dok guri helogoi. Hintu saide bochora, bochora bo poisa rikkene. He hai. Tan no pore, jokhon tan bujje, jalle bo jokhon taner bujje, sob bujje jora padiyo jokhon taner, take bujibo de ai. Ebara bochora poi gai, manjo pedot ja obol. E, modo sedokke, bujoj? E, mod jara heba, sini bujje gile, maje bujje gile para, uju uju hodai. E benga tara nei. Uju uju subject. E, mane bujile bujile, no bujile nei. Goba moddhe bole gai sede gupto hoda e, gode ase buddhi jar jante pare sei. E? Jar godot buddhi nei, dine de hole no obo. Jar godot buddhi age, ingit oye. E? E, ba hi hoide? I got it. Mui bujjong iyan. No problem. E? I don't want to take wine. E, tahole sekke do no hebo ar. Wine ta no hebo ar te. Ta bujje. Ei je te tumi jokhon understand guri no paro, got it guri no paro, buji no paro, tahole tanor, mod tanor, ek somoy din, time is coming. E, somoy ejer. One day you can understand. Ek somoy bujibi. Ejer time. E, jekke jobab di gora puribo. Hoi bodol hoyot sala. E, Jomraja jekke te report lobo. E, ahar ma ibo sekke buja jabo. E, tahole ei je te hotte wine ki? Wine somudoy ki? Wine nirod ki? Wine nirodor pod olode Buddhism. Jar sommok dristi thebo, jar sommok songkolpo thebo, ja hiyong no hemar sommok songkolpo. Ba, ja hiyong bul pode no jemar. Sommok bakko, na, na, nesa kotha cholbe na. Ha, tarpore hi? Ei je hi hoide sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, te no dhuribo, nesa no dhuribo. I don't touch wine bottle. Te touch no guribo. I don't drink Oi, te no, mod no hebo te. Jokke do mod tas no hebo, tahole hi or? Nesha dhongso ode baddo. Ar do nesha thei no paribo ar. Ei te sommok bakko, sommok kormo. Ar kase hon nesha, nesha te stay guri no paribo. Ei, no stay. Can't stay, can't stay any wine. Tahole with him. Tar somare hono na hono nesha thei no paribo ar. Tahole ei nesha nirodh olode hi? Buddhism. Sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajibo. Tahole sommok biyamo, sommok sriti, sommok somadhi, tahole sekhane nesha thakte pare na. Aje ei mane hi hoide, the path leading to the cessation of wine, cessation of wine. Mane se Buddhism ki nesha dhongso-kari pot, siyan olode suri, mane hotta dhongso-kari pot, suri dhongso, suri somani dagate rajani dhongso-kari pot, tar pore ki por pagollo dhongso-kari pot, mitte hoda dhongso-kari pot, nesha dhongso-kari pot olode hi de? Ei, iye hoide Buddhism. Tahole jar Arjo Ostangik Margo pot phulo thebo, je hono mane jotilota sekhane somapti guribo. Where there is Buddhism, there is no any problem. Where is problem? Where there is no Buddhism, there is many, many, many problem. Tahole siyot onek, onek siyot mane hi problem thebo. E toma gorot hojje baji, seyo siyot Panchashil nei siyot. E, hot haba habi ar? There is no Buddhism. Buddhism nei siyot. Haba habi obo, maramari obo, hunahuni, dadi, polla polli. Buddhism nai, sini obo. Jot Buddhism thebo, na, bai, ha, boj, lo, tor sompotti mui hitte lodung, mui sur no gurim. E, por pagollo one haro ghor bangi no dim. E, nesha hene paglami no gurim. Na, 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 na. Tahole hono jotilota thei pare siyot. Sei poribar, sei bekti jibon, sei poribarik, sei samajik, sei grammo jibon, sei jatiyo jibon, sei rashtriyo jibon. Kothay problem? Kothay problem? E? Koi baat nahi? Aje koi problem nahi? Tahole hissu mane somossa nai. Ei je somossa e dhongso gorar jonno ekmatro Buddhism. Se hodani mui bujei dong, international se iya, mane how to stop war. Henjang guri mane proshno, hingiri mane juddho thama jai. Tarare hoyong abo Buddhism jot thebo, Buddhism mane maniye thele ai. Namdhari Buddhism noi, Buddhist noi. Real Buddhist jot thebak, jot hi hoide Buddhor sason thebo, sot hono bejal nei. Tahole Buddho sason thengor tole duon, sette se bejalani or. Sot debade mitte thebo, hudu thebo, bed thebo, hudu Buddhism sot? Hi? Ogyanota rajotto gore, ogyanota sot ta lead gore siyanit. Te sini oide ai. Ega somo hudu bajer? Ei to somo do jiyegoi. O ja hok, ekke mui last-e finishing. Mane tumi ecche phang phang goror, phang edikke guri phang onek jagat gocchon. No dekke jak jomok guri no oleyo. Hintu se phangani sedin oi jiyegoi. Te mui do phang lole honge hi? Phang just hoi duri mui siyan noi, phang do goron. Ode ode jeredi calculation guri garai, poribeje judi allow gore, siyot borsa dhorong. Poribeje allow no golle phang loleyo noi. Siyan olode prokritiyo more iya gore. Hodokkani iya ingit janai diye ai, jemon mui idu ejongotte, iya ek bojor bade to dhuri mui idu ejongor. He bati loi, bati loi mone no hotte hodon biji hoda hobongor. Nator babu phone gorette ejongor jongor. Niroda phone gorette ejongor jongor hongor bujo ai. Hintu hudu baji royong. Te ei sindi mane hi? Oi prokriti, prokriti no dode iri. Mui ette ette ebar agotte uje goto bar hudu sodan dai mui hotte idu ekkana phang no lom direct jembo. Dekko hi oi. Direct jade ade Kolkata. E? Ei je hoi maj Kolkata te dai jongotte ai. Te siyen ki mui sange Da bala mor sidu gunar hucche, bala bana boi roiche sedokke noi. Bahut guruttopurno, guruttopurno ham guri ecchong mui. Jini ekkere mui no thele noi. Mui no thele noi. Ba manje hodon, "Bhante tui jede ba ini ekka ulunni," hodon. Mui do hotte sini do more prokriti baddo gojje de. Bhante no, gele no obo, thai puribo. Jemon hi hoide, sedokke guri, se amare guri, mane guri ecchong. Bekkani mane mor je obhijanno, je 2-3 bojor oleyo, mui do mone hoide mane khonik hakko inje mone gorongge ai. Ei 3 bojor hor, mone hotte hudu momentary motte. Iyot gele, accha, iyot gele sidu godayok, bot gele sidu godayok. Iyot gele, hi hoide iya, bhokti sroddha obab nei, bot gele obab nei. Je ekku pan mone gorong ami jiyot obo. Jiyot manje hobak, "Uf, bhante no jeccho." Bele iya, nijora mana gojjon, ittuno phone gojjon. Rum rangal sere odon se jaga, se Mizoram, osuk bisuk ole bhante obosta hi obo honde de, ba muri obo de ai. Ojon no jej, no jej, honde jej, no jej, pot ghat harap, gom sikitsa nei honde de. Ar jinis je firi to ecchongo. Ar jinis do hana pina obab nei. Ar hodon de bhikkhu gune sunonge de, ba Arunachal, Tripura, sittun bela hana pina bela unnoto. Iye de Mizoram de, ba hi hebe ha, hono obab nei. Ei mane sidu mui jekke iyat iya hor, ekko uboji hotte ai Tripurat. Bhante ba, ami sedokke haddo ni pari do, bana se jode ai bole. O ta, a hiya. A bhante gune hodon da hor. Ekkere bhat tane bari bele suot bole. O baba. Mane sidu moloya jiyegune uri, iribot gocchon de ai, bare suot bhat tanani. Ei jini hoi gotton de ai. Mo na, mui hotte hona re suot na buot. Je ai te hor ode ai. Ede mor do bele sot pangor siyan mor no, mui siyan iye no gorong. No pangor siyan nei. Te joma juri onge jagu hele manje honde pet pulo ebu hei no pare. Bujot? Ar mor do dibbo hana mone goronge siyan. Kena aro nun dile dub jagugan mor se dibbo hana. Enjan. Ta tomar dibbo hana obo ni, tumi bado dut no parim. Se jagu hene te patto. Ekko bhante bujo, moloya jede de, moloya thebo de bele somaj. Bhabana guribo de ai. E sapta 15 din roye goi sudu bujo accho mo subo. Oh, no parim, mor dim daba. Ta jiye go jade jade ada potte ekkan gram age, Tibire sora. Sidu bole hoi jatte, "Uh, hode jago hade serade serade muri ebo, hor dim beda." Hissu nei hor. Ar mui hotte se runa hosere, sot era maje bhat hebatte mui do no jang. Mui do porana bajile oi. Ei mui do aram. Jagoan hene sekkere mui hongor ai. Te bele hoyede, mane hissu hei no pai, muribo. Te jiye ramatte bujoj. Ene ekdige Parbotto bhante ni, Bono bhante do asroy loye do, ama loge thai, iya, roye de ai. Hudu sudu sagor amatte tele jule hei pai obab nei. Te sidu ene de hoyek bojor muri jiyegoi. A hoi tele jule hele odom more. Bujoj? Nondolal bhante chao e muribo. E dore jiye de. Tele jule hene tene aro age mujje de. E, de mui do sot hana hodan mui ullek no gorong. Ei nun diyok, sere sere pangor gele nun dine ek gorat hei palleyo mor ei dhono bojaro hamani mui iye no gorong, miss no gorongge ai. Doja siguri mui juan hadeyo. Mui ja hana binele mui thana loyo, jodo bok mor AC, mane AC fitting ghor sagor. Jodo bok, hi Tripura hok, hi Mizoram, Arunachal, hono bad nei. Me hodonde bhante, hoide hoi tala tulibe goran. Tui ekkana ho, homma tuli dibong. Ekka nojor idu, idu thak, idu thak. Bujoj? Ei, udise ma phone gore de bhante ai, ai, ai gore, bujoj? Ei, mo te ejongor, ejongor. Bekkani, hudu baji riyong. Te monge ek thok hongotte ikke noi. Hoi tala building mujungedi honge, honge tara guri diye agon. Ekjone guri dibo hoide aro siyanot. Ba, te ikkene to more than crore ekkan building banei didon. Ekkan dorojar dam ole 2 lakh, 3 lakh. Ba, dekko oj. Te mui hotte huot tebo amuni, jot obo ghor banei didon. Aro bole Mizoram sidi hodon aro. Bandore ekkan gom ghor tuli de puribo. Mon lagge ba obo. Ekko mile hoide, Bhante hoide footpath gorot thele dol debo de, hor gom lagibo ne hor, desi bidesi ejon, dibong tuli hoide jomba gor lage sen bagbani dibong hodon. Bujoj, Arunachal de, gom bile hole de ai. Se hawa ja donle gorot tole de laj gore pa obo. Ba. Tar mui do hono no hongotte laj gore pa, mui hongotte banga ok, tanga ok. Gun mane gari mada uloge palle oi mor. Se loi hi mor hor. Se manje honde, "O bhante ekka duk par, rod kar, jorot bije jei par, pot ghat harap." Sini mor duk noi, mor sini anondo. Hitte anondo? Manuchchore mui jodi punyo di parong, jodi mo hoda sunon, sil palan, tahole mui tarare siyan dhormo dan guri parongor. Tahole siyan mor lab. E bana hoyto hadde duor, o no jemar. Iyot thembe. Ta hole do no olo ar. Onyo jagat hei no pai, no hoi te so. Sidikke ole do no oi ar. To ja hok, songkipto finishing olode ikkine ham hoiyen. Mor do sidi osaddo ham. Kolkata egono mui jaga hina ham mor ses noi. Sidu jara jara plot loyon, 40 family plot. Tottun jara jara bijibak mui hong onyo baredi no jebak plot, bek more dibe. Mui tenga pherot dim hor. Te sidikke aro hoibo plot loyong mui, mor jaga joto pare dangor gurongotte ai, bobissot jaga no pebar tui. Sidu jagan, ikke Buddho Gaya jagat dangor oye siyan, lode lode ai. Aro hoyekko plot mui ar lom. Te sidu, siyot mui hebatte thebatte hoda noi, mottun projaror poridi briddhi pebo, briddhi gora puribo, jonmo jonmantore ba por por porompora, bongso porompora bhog guri paribak. Jemon ekke Buddho Gayagan nana jona na hiju kolpona gorileo por, jolpona kolpona gorileo por, sotru mitro bekkune arame thandoi. Hi bhikkhu ho, dayok dayika ho, jara donation gocchon, ba no goron, bekkune arame thagodondoi. Kiba bhikkhu sromon jara ninde gocchon, siguno so thadondoi. Mo te mo ar mui jiyani guri jem, bekkune bhog gottok, jati, bijati, aro bijatigun bejara. Mane, hi tara aro bej nana desi manuchun amare hudu hoj pan, donation gorondoi, ar loi dolo dolo guri sroddha janandoi, te hi somossa hi? Ba, tahole international je dhormo prochar hoi, ei tumi se bade ekku hotte, hoide bhante jini jini guri jar, ar hono bujje. Te hoide tor hoide Nobel puroskar pana dorkar, Nobel puroskar pelak tui do peli nw par, onyo dejot jede hor. Te onyo dejot ode hor tui. Hodon de de ekko osbe PhD pass, Emin Gao. Te hotte to do hoide Nobel puroskar pelim. Onyo jadot do ode hor. O mo hotte to Nobel puroskar ne aro gobon de hon bore. Buje? Aro gobon de. E? Sokke ekkana Ramatte Bono Bihar homudi mane sokke ekka sebakke bhante hi gorer ekka bol di ba bol di no parleyo ekka mu di sabot di. Tara aro ninde gora suru. E? Ba, hodo babo tandob dekko. Hidikke riksi mo hamani. Te hotte, ja hok, sidu Nandanagar, Tripurat, mor project ekhono soler. Sidu aro jaga hinaro age. Sidu bohut jaga, mane hajar hajar ekor jaga age, Bharodot mor. Ar kendro sidu hoyen, already, mane 20-30an protisthan oi jiyegoi. Idu 30-40an age Bangladeshot protisthan. Dekko, te mui hot tang gurim. Onyo jone hodak ko, ar mane holo bile holo, Ramatte Bono Bihar hoite suru guri, bek mane boro boro hi honde mane bhumika kar, Harasuri ho, Dharmapur, hona goji udbodon. E, hintu sigune aro more bodnam goron, aro girina goron. Ba, Ramatte no dego. Hi je obosta, othoso itihas seyon. Ramatte Bono Bihar hingiri sristi olo, itihas hoi pajjon, sahos gurinei. Kibabe olo? Ba, iyot Bonobhante ruye, ami neta, ami sresto. Amar oi jaiga, ar keu no. Oi, hi hoide, Subolong, refugee Bangal icchon, iya, narigul gaj, suguri gaj, pattol gaj, iyan ar Changmai hi hoi parer? Changmai hi mor hoi parer? Hattol pare he bajje. Ar hole ses, te helagoi. Ei duniyar bottoman jugor ain. Tahole ei mo ar sot hi hom? Ja hok, hintu prokriti mor pokke age mone goronge ai. Prokriti hintu mitte bole na, prokriti. Se sotto sabot de. Dekko Buddhore jekke botkaccho gorat, Buddho jekke mare, mare jekke tar ason dogol otto sar. Buddho hoide mo loge manuj keu nei. ekmatro age, maha prithibi, prokriti age mor sade, mui hi gocchong, tara sakki dibek. Te sot madi prithibi hotte, hode Siddhartho, lokkadik sari osongkho kolpo, mor bugot dari nei, adi nei, thiyei nei, boi nei, dhyan gojje, dan gojje, moitri gojje, 10 parami puron gojje. E? Ta mui sakki agong. E, te mane hi gojje pani hotte, more do te sakki baneye, muiyo do agong. Ba, te tara hi hoide jon sakki dile, se mara ja mar sunyo hudu gelak, tumi onek sunyo. Te, danadi dhamma vidhina jitava munindo, danadi dhamma vidhina jitava munindo, tam tejasa bhavatu me te, jaya mangala.